Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Ааспыкка видео устан бараммын Ютубка, Рутубка уонна Телеграм-каналга угуталаабытым. Кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан көрдүн диэммин. Ыйытыылар бөҕөтө киирэллэр, ааспыкка эмиэ эппитим. Онно киһи үөрэрэ диэн баар, да дириҥ ыйытыылар. Ааспыкка эмиэ ол туһунан бэлиэтээн турабын. Онтон киһи сүргэтэ көтөҕүллэр уонна ордук ылан көрдөххө, ол хас биирдии ыйытыыга киһи туһунан устуу оҥордоҕуна табыллыах курдук. Ол иһин оттон хайдах бу табыгастааҕынан, хайдах түгэн көстөрүнэн ити ыйытыыларга хоруйдуу сатыам. Билигин буоллаҕына бүгүн тыыныы туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын, тыыныыга улахан болҕомто уурабын. Бэйэм тыынынан дьарыктаммытым иһин балай да буолла, 5-6 сыл буолла быһыылаах. Ол гынан баран ситэри билигин даҕаны үчүгэйдик баһылыы иликпин. Онон арааһа тото дьону үөрэтэр, айыыр игин билигин миэхэ оччо табыллыбата буолуо. Маннык гыныҥ, маннык гыныҥ диэн уонна үөрэтэри уопсайынан мин оччо испэр киллэрбэппин. Тоҕо диэтэххэ, атын киһи халыыбыгар киирэн хааллаҕына киһи ордук саха киһитэ да хааччахтанан хаалар. Ону мин элбэх тас дойдуларга, арҕаа дойдуларга сылдьаммын сүрдээҕин ала бу эт харахпынан көрөммүн бэйэм алтыспыт дьонум эйгэлэрин ону билбит буоламмын этэбин. Тоҕо диэтэххэ, үөрэҕинэн баран хаалбыт киһи хааччахтанан хаалар. Олору Германияҕа сылдьан семинар ыытар буоллахха, холкутааҥ, үчүгэйдик бэйэҕит ис-искиттэн туох кэлэринэн хамсаныҥ диэтэххэ, олорон хаалаллар. Кыайан оннук хамсамматтар. Кинилэргэ чэ туруҥ атаххытын санныгытын санныгыт саҕа гына тэҥнээн ууруҥ, илиигитин өрө көтөҕүн, атаххытын арыый токурутуҥ уонна билигин манна хамсаныы оҥоробут, биир диэтэхпитинэ илиигин өрө көтөҕөҕүн, икки диэтэхпинэ аллара түһэрэҕин диэтэххэ оччоҕуна туох даҕаны массыына курдук наһаа үчүгэйдик оҥороллор. Онтон Били бэйэтэ ис-иһиттэн бу иэйиитигэр киирэн, сүрэҕин арыйан, иэйэн-куойан, арыллан кэлэрэ диэн бу анара архаа дьоҥҥо сүрдээх олох аҕыйах. Ол иһин була сатаан араас буола сатыыллар этэ. Бастарын батара сатаан диэбит курдук. Тотон өлөн буолбатах, эмиэ эрэйтэн, кыһалҕаттан наһаа тоҥ өйгө баран, тоҥон хаалан бараннар, тоҥуу диэн баар. Былыр оттон тоҥ ньуучча диэн өйдөбүл баар буоллаҕа дии. Эбэтэр буоллаҕына тоҥ уустар диэн эмиэ ол үөҕүү игин буолбатах, били тоҥуй сүрэҕэ аһабыылаах киһини тоҥ киһи диэн ааттыыллар. Онтон тахар диэт тыла тоҥуй диэн бэйэтэ. Тоҥуй диэн буоллаҕына өйүнэн баран хаалбыт киһи. Ол аата сүрэҕэ хабыллан чувствота суох. Кыайан иэйбэт-куойбат, иэйэхситэ тэйбит, айыыһыта антах барбыт киһини этэллэр. Онтон сатаан иэйэр-куойар, ол гынан баран кытаанах туруктаах киһи диэн. Дьэ бу саха киһитэ оннук буолуохтаах. Иэйэн-куойан баран наһаа өрө көтөн туох даҕаны олох сирдээҕини барытын умнан алыс чараас буолан хааллахха оройго охсуллаҕын, хайаан даҕаны. Оннук киһи элбэх. Алыс наһаа медитациялаан, хайаан игиннээн, сирдээҕини умнан кэбиһэн баран үптэрэ-харчылара быстыбыт, олохторо огдолуйбут дьону эмиэ сүрдээх элбэҕи көрбүтүм. Ол иһин буоллаҕына киһи ортотун тутуохтаах. Кэмигэр иэйэр-куойар кэмнээх буолуохтаах уонна хайдах эрэ тыйыс, кытаанах тыына эмиэ баар буолуохтаах. Холобура, олоҥхо бухатыырын ылан көрөбүт. Хаһан даҕаны үҥсэргии сылдьыбат, хаһан да ытаабат-соҥообот, хаһан да иэдэйдим-буорайдым диэн кэп туоммат. Ол оннугар кини дьэ сынньанарын сатыыр. Ый 30 хонугун быһа утуйан туруон сөп. Олоҥхо омуннаах биллэн туран, ол гынан баран ити омуннааһынынан наһаа үчүгэйдик көрдөрөллөр. Онон билигин холобура рано ити бизнесменнэри иҥ көрөбүн ээ. Наһаа толкуйга өйгө баран хаалан бараннар кыайан сынньаммат буолан хаал уулара кэһиллэн хаалбыт дьон элбэхтэр. Кыайан утуйбаттар. Ол олор олоҥхо бухатыырын ылан көрүн. Охсуһан, охсуһан, охсуһан баран дэлби сылайаннар иккиэн охто түһэллэр даҕаны абааһы уолун кытта. Иккиэн утуйан хаалаллар. Уонна муннуларын тыаһа байхалга эбитэ. Ол аата үчүгэйдик сынньанар ньиэрбэтэ кытаанах диэн сирдээҕи киһи халан тутан көрдөх. Онтон сылайар, элэйэр кэмигэр буоллаҕына киниэхэ айылҕата көмөлөһөр. Ол аата айылҕаттан тыынылар. Толкуйдаан, игиннээн, хайаан буолбатах дьэ бу биллэн турар, оттон буолар кэмигэр толкуйдуур, ол гынан баран санаа кулута буолан буолбатах. Ити быстах кыратык туораан ыллыбыт. Ону тоҥуу диэн холобура билиҥҥи кэмҥэ ылан көрдөхпүтүнэ ити аныгы тыл баар профессиональная деформация диэн. Тоҥуу үксэ кыбыстыыттан таххар. Кыайан иэйбэт-куойбат, кыайан ис туругу арыйбат буолан хааллахха, биллэн турарыттан сынньанара диэн арыгы буолан хаалар. Онтон дьиҥнээхтик буоллаҕына били ис-иһиттэн арылларын кыбыстар, били холоро киинэ бара сылдьабын. Киинэ хачайдаабытым түбэһиэх киинэни биирдэ эмэтэ бириэмэ буллахпына киэһэтин игин сытан эрэммин кырата көрөн ылабын сериал. Уонна дьэ нууччалыы олох хайдах эрэ сэбиэскэй хабааннаахтык уһуллубут киинэ. Арыгынан кини туохтур, таһаарынар. Ол гынан баран наһаа уйаҕас киһи, кэбирэх баҕайы. Ойоҕо өлөн хаалбыт, онтон наһаа кэбирэх кини били оҕустарбыт улаханнык. Онтубутун барытын арыгынан таһаарар. Уонна арыгынан таһааран баран дьэ охсуһан, иҥиннээн, хайаан дьэ бу аныгы тылынан эттэххэ крутой буола сатыыр. Онон кини тугу да дакаастаабат. Онон кини тугу даҕаны кыайбат-хоппот, улахан тугу даҕаны уларыппат. Биллэн турар, киинэ кэлин тиһэҕэр тиийэн иһин биир тугу эрэ уларытыа, хайыа гынньа, ол гынан баран олоххо сүрдээх элбэх эрэйи көрөр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу киһи били кытаанах туруга суох. Кытаанах турук диэн буоллаҕына бу дьоҥҥо кытаанах буолуу диэн буолбатах. Кытаанах турук диэн бастатан туран бу бэйэни аһыммат буолуу диэн. Ытыыр-хоҥуур киһи элбэх билигин холобура. Оннук куһаҕан, маннык куһаҕан диэн биирдэ айылҕа этэн турар. Сэттэ уонун ааспыт аҕам саастаах эбэтэ сааһырбыт үөрэ-көтө астына дуоһуйа сылдьар киһини, олоҕу уруйдуу айхаллыы сылдьар киһини көрүстэххинэ бокулуонна биэрээр диэн. Тугу даҕаны мөҥүттүбэккэ, тугу даҕаны ытаабакка-хоҥообокко, кэмсиммэккэ-хайабакка, бэлэҕи бэлэх курдук, олох диэн бэлэх буоллаҕа дии. Оннук киһини көрүстэххинэ олох сүһүөхтээх бэйэҥ сөһүргэстээр, хоолдьуктаах бэйэҥ хоҥкуйаар диэбит. Онон биһигини кыһалҕаны көрө үөрэтэн биспиттэр. Сынньаныахпыт оннугар кыһалҕаны ордук булан көрүөхпүт уонна дьэ инникибититтэн, дьонтон игин толлон-саллан урукку дьону көрөбүн эбин үрдээх да кытаанах эбиттэр онно былааска тахха сылдьыбыт ити Былатыан Ойуунускай Ойуунускай диэн иччи айылаах кэмҥэ бу биһи истэ үөрэнэн хаалан кыһаммаппыт ойуун диэн тылтан ойуун ууһа удьуордаах диэн Кээрэкээнтэн төрүттээхпин диэн кини ойуунун ол кини өбүгэ ойуунун бас-көс өй-санаа мааныта диэн көрөр буолуохтаах. Олоҕу бу туох даҕаны холобура ити мээнэ ыстаҥхалыы сылдьар ииригирэн хаалбыт хоруйан холуннаран көрдөрөллөрүн курдук оннук буолбатах, оннук ойуун буолбатах. Ойуун диэн офсана саха тылыгар өй-санаа диэни кытта бу ис өй диэни, сознание диэни кытта сибээстээх. Ол эрэ монголларга хаалбыт ити тыл. Ону кинилэргэ ойууна игин диэн аат баар. Ону ойуун диэн тугуй диэн ыйыттахха сознание дииллэр. Ол аата улахан өй, өркөн өй диэн өйдөбүллээх. Вот. Ону дьэ кини Ойуунускай диэн бэйэтигэр иччэ айылаах былааска үлэлии сылдьар киһи, сэбиэскэй былааһы туругурда сылдьар киһи иччэ айылаах кытаанах кэмҥэ иккис аатылынар бу Слепцов Ойуунускай диэн. Онуттан личнэй дьыалаларыгар иҥ кытары суруйаллар Слепцов Ойуунский диэннээх. Ол аата докумуоҥҥа киирбитин киирбэтэҕин билбэппин буолан баран, санаата күүстээх эбит диэммин көрөбүн. Туруктара күүстээх. Бэлиэн холобура бу Алаҕар диэн уруккута Чурапчы сирэ көһөрүүгэ Мантан дьон барбыта эмиэ. Бу манна киһи сиргэ-уокка сылдьан, уопсайынан бу алаастарынан сылдьан сөҕөрүм күннэтэ дириҥээн иһэр дьон, урукку дьон туругун. Наһаа да туруктаах, наһаа даҕаны кыахтаах, наһаа да үлэһит дьон эбит. Наһаа даҕаны бу биһи мөлтөөбүт-ахсаабыт эбиппит, өбүгэлэрбит барахсаттар билигин аҥаар да атахтарыгар тиийбэт, кырдьык туруктана сылдьыбыт. Ол курдук үлэни кыайбат, ыарахан тоттоллор буолан истэхпитинэ биллэн турар, таннары баран иһэр буоллахпыт. Спорт диэн спорт, үлэ диэн үлэ. Олор букатын атын-атын эйгэлэр. Манна Хайа баҕара сиргэ, саха сиригэр күүстээх дьон олоро сылдьыбыттара, үлэһит дьон олоро сылдьыбыттара сүрдээх элбэх. Онон талыы дьон хаалаллар буоллаҕа дии, уруккута. Ини мин тоҕо этэбиний диэ, урукку дьону тоҕо ахтабыный? Тоҕо диэтэххэ ити биһи хааммытыгар баар буоллаҕа дии ити барыта. Ону уһугуннарыахтаахпыт, ону тилиннэриэхтээхпит уонна ити атын омукка баһыйтаран бэйэбит Тыыммытын, ааппытын-суолбутун сабан кэбиспэккэ, тылбытын-өспүтүн сүтэрбэккэ, киһи бэйэтин эйгэтигэр курдук аһаҕас буолуохтаах. Биллэн туран, биһи кыра омук буоламмыт, улахан омук тыына сүрдээҕин киирдэ бэйэбитигэр. Ол гынан өрүһүнэр кыах баар. Саха диэн бу ааттыын саха. Наһаа улахан аат. Бэйэм өйдүүрбүнэн бу киһиргэниигин буолбатах. Ону дириҥник өйдөөммүт билин сахалыы өйбүтэ-санаабытын сааһыланаммыт, кэҥэтинэммит, уонна иһирбит. Бу алмаастаах сиргэ олорор дьон, ирбэт тоҥноох сиргэ олорор дьон, көмүстээх сиргэ олорор дьон, урааннаах сиргэ олорор дьон, атын даҕаны сир баайдаах Сиргэ олорор дьон бу иһин биир сир баайа фон биэрэ турар аныгылыттах. Ол аата кини тыынар, тыын таһаарар. Ол тыынын бу эппит-сииммит иҥэринэн улаатар. Бу маннык дойду ханна да суох, саха сирин курдук дойду. Бу биһи бэйэбит олох иитиллэр, дьиҥнээхтик иитиллэр, орто дойдуга быстах кэлэн ааһарбыт быһыытынан. Онно орто дойдуга кэлэммит дьэ биһи бу барыта эргиир, эргийэн кэлэ турар. Оны инникибитигэр бэлэмнэнэбит. Бу манан олох бүтэн хаалбат, олох салгыы баран иһэр. Онно эн бу орто дойдуга хайдах сылдьаҕын даҕаны, бу хайда бэйэҕин төһө көрүнэҕин даҕаны, аҥардас оҥойор айахпыт, ол таннар таҥаспыт эрэ туһугар буолбакка, дириҥ итэҕэллээхтик, бу киһилии иһиэрдээхтик, саха аатын түһэн биэрбэккэ, Манна саха итэҕэлигэр биир сүрүн өйдөбүл баар: киһи бэйэтин кыайан көмүскэнэр буолуохтаах диэн. Киһи бэйэтин кыайан көрүнэр буолуохтаах диэн. Үөһэттэн уларан эрэн айыылар даҕаны, таҥара даҕаны таҥара диэни омнуолу истимэҥ. Таҥара диэн ити бэйэбит тылбыт, таҥар диэн тылтан таххыбыт улахан сүдү күүс. Ити холобура христианскай өйдөбүлгэ баар, итэҕэлгэ баар Бог диэн өйдөбүлү кытта туох да сыһыана суох. Ону кэлэн кэнники ити атын итэҕэли киллэрээри уларытан кэбиспиттэр. Бэйэбит өйбүтүгэр-санаабытыгар эмиэ уларыйан хаалбыт. Былыр Мэҥэҕэ манна таххан бараннар нуучча казактара сир көрдөөбүттэр. Таҥара дьиэтэ тутуо этибит диэннэр. Ону кырдьаҕас улаханнык соһуйбута үһү. Таһырдьа таххан баран халлаанын көрөр эбит. Бу бүтүн таҥараны дьиэлиир туох айылаах дьон кэлбиттэрий диэн. Таҥара диэн бу көрөр кудул куйаара бу бэйэтин бэйэтэ таҥан таһааран иһэр. Улуу улахан күүс буоллаҕа дии. Ону былыргы саха киһитэ өйдүүр. Былыргы саха киһитэ ону дириҥник билэр буолан, онтон дьэ өйбүтэ-санаабыта хатарытан манна дьэ хайа баҕарар нэһилиэктэргэ архив кинигэлэригэр баар, нэһилиэктэр эҥин кинигэлэригэр сүрэхтээһин диэн бастаан буолбутугар саха дьоно олох буолумматтар. Онтон буоллаҕына кэнники дьаһаахтан босхолуохпут игин диэннэр онон туохтаан онтон кэнники ити уон тохсус үйэ бүтүүтэ сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта дьэ хайда эрэ дьон иһин ылынан испит ылыныах курдук буолбут ону даҕаны баай тойот өттө били мэтээлигин биэрэр буоланнар уонна сурук-бичик үөрэх барыта ол итэҕэл дьиэлэрин кытта православнай итэҕэл дьиэлэрин кытары сибээстээх буолан ол иһин онно охтон хаалаллар. Аны биһи билигин бу төрүт олох былыргы итэҕэлбитин сөргүтэр кэммит кэллэ, көрөр-истэр кэммит кэллэ. Дьон араастаан өйдүүллэр, араастаан көрөллөр. Аны араас көрүү баар буолуон сөп. Хайаан даҕаны эн ол барыта маннык сааһыламмыт диэн архаалар курдук сааһылаан кэбиһэ сатаабакка. Былыр оттон ойууттарыҥ бу буола турар кэмигэр, көрүүлэнэр кэмнэригэр араас-араастык ааттыахтарын сөп буоллаҕа дии. Саха тылын оонньотоннор, дорхоону оонньотоннор. Олоро ити Хатан Тэмиэрийэ Аан Уххан тойон эһэккэбит төһөлөөх элбэх ааттааҕый? Ону бу аат маннык буолуохтаах, бу аат маннык буолуохтаах диэн мөккүстэхпитинэ эмиэ табыллыбат буолла дии. Итинник. Ону сүнньүн өйдүөхтээхпит. Дьэ ол туһунан кэлин кэпсэтиэхпит, билин була тыыныыбытыгар киириэхэ. Бу тыын диэн халгын диэн, халгын кут. Аҕа киһитэ көхсө киэҥ буолуохтаах. Көхсүн киэҥэ буоллаҕына тыҥаҥ. Төһөнү тыынаргыттан, бу быччыҥнары төһө холкуларыттан, эптэ. Тыына хайдах ыларгыттан онтон тутулуктаах. Аан бастатан тура сүбэлиэм этэ, тыыллаҥныы үөрэниҥ. Үгүс дьон олох тыыллаҥнаабат буолан хаалаллар. Ордук сааһыран истэхтэрин аайы илиилэрэ-атахтара көтөҕүллүбэт, уһуммат, ис иҥиирдэрбит ис күүрүү диэн баар. Ис күүрүүлээх дьоннор ити биэхтэрэ пиҥ ыарыытыгар түргэнник ыллараллар. Тоҕо диэтэххэ, иһиттэн быччыҥ күүрэн хаалар. Иһиттэн быччыҥ күүрүүтэ диэн буоллаҕына бу өйү-санааны кытта сибээстээх былыргы араас кутталлар, былыргы да буолбатар урукку кутталлар диэн. Оркото былыргы буолуон сөп, ол өбүгэттэн кэлиэн сөп. Онно дьэ биһи тыынамма холкутуубут. Өрөһөтөр анньан кэбиспит диэн этии баар. Өрөһөтөр анньан кэбистэҕинэ киһи истэниэн сөп, иһэ таххан кэлиэн сөп холобура. Өрөһөтө анньан өрө анньан кэбистэҕинэ киһи кылгас тыыннанар. Сатаан тыыммат буолан хаалар, быыкаайыга хамсанна даҕалыы сылдьар буолан хаалар. Өрөһөн сымнаҕас буолуохтаах. Өрөһөҥ сымнаҕаһа буоллаҕына эн төһө бу халгыны ыларгыттан онтон көстөр. Холобура киһи бастатан туран бу иһинэн ылыахтаах. Онтон салгыы бу көхсө үлэлиэхтээх, ойоҕосторо. Онтон салгыы буолла бу түөһүгэр тахсыахтаах манна. Биир эҕэрийиигэ ити, биир эҕэрийиигэ. Ону буола боруобалаан үчүгэйдик толору салгынна ылан бараҥҥыт шаардалаҥҥыт үрэн көрүҥ. Төһө элбэҕи үрэр эбиккит. Бэйэ-бэйэҕитин кытта көрөҥҥүт, кэргэниилэр, мингэ олорор дьон игин эр киһи гиэнэ биллэн турар тыҥата киэҥ соҕус буолар. Үрдүк уҥуохтаах киһи эмиэ тыҥата улахан буолар. Онно буоллаҕына холобура ити умсан уонныгар тыыммакка сылдьан күрэхтэһии баар оннук фридайвинг диэн. Онно Наталья Молчанова диэн дьахтар 9 мүнүүтэҕэ тиийэ бу уонныгар сылдьан сылдьар. 9 мүнүүтэҕэ тиийэ салгын тутар. Салгына аҕарыйан баран. Ол салгына аҕарыйаллара туох баар тыҥаларын барытын толоруохтаахтар. Диэн курдук инник олох үчүгэйдик эҕэрийэн тыыналлар. Ону дьэ ол эҕэрийбитиҥ өссө улахан буолбатах. Ол эҕэрийбит салгыҥҥын хааныҥ үчүгэйдик ылар буолуохтаах. Хааҥҥар бу кислородуҥ үчүгэйдик тарханар буолуохтаах. Ол тарханарын туһугар дьэ маны тыыныы бу көрүҥнэрин өйдүөхтээхпит биһиги. Олор гипервентиляция диэн бар. Ол аата салгыны таһаарыы диэн. Ол аата наар үрүүгэ киһи үлэлиир. Инникки буоллаҕына киһи өр буолбат. Били хааныгар кислорода аҕыйаан мэйиитэ эргийэн киирэн барар. Онтон буоллаҕына бу Салгыны байытыы диэн баар. Ол салгыны байытарбытыгар наар эҕэрийиигэ болҕомто уурабыт. Таххарынан таххар бэйэтэ эн була наар манна эмиэ дьон мэйиитэргиэр өскөтүн Бу кислородтара аҕыйах буоллаҕына. Биһи уопсайынан кислородпут наһаа аҕыйах. Куорат эйгэтигэр сылдьабыт, квартираҕа уһуннук олоробут, салгыҥҥа аҕыйахта сылдьабыт. Ол иһин бу кислородпут хааммытыгар наһаа аҕыйах, ол аата салгын куппун мөлтөх. Иннэ олоро пранаяма диэн тыыныылар бааллар. Ол пранаяма диэн тыыныыга буоллаҕына киһи салгыны аҕарыйан баран бэйэтин иһигэр тутар. Уһуннук эҕэрийэн баран. Инэ кислородпут киирэн баран хааммытыгар иҥэригэр бириэмэ биэрэбит. Онто тыынабыт тыынан бараммыт эмиэ олоро түһэбит ити ахсаанынан буолар. Ону хайдах оҥоруохтаахпытый диэн боппуруос үөскүүр дьоҥҥо. Ол боппуруоһу мин ыла ылыммаппын, ону ол боппуруоска мин хоруйдуу сатаабаппын ол ыйытыыга. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, саха киһитэ сүнньүн өйдүөхтээх. Сүнньүн өйдөөн баран бэйэтэ бу киниэхэ сөп түбэһэр методиканы булан бэйэтэ дьарыктанан киирэн барыахтаах. Онтон дьэ биир халыыпка киллэрэн те көрөбүн ээ йогаҕа эн сылдьар дьоннор биир халыыпка киирэн хаалан йогаҕа сылдьар буоллаххына холобура эн эмиэ сүнньүн өйдүөхтээххин. Ээ маннык гыныахтаах эбиппин диэн. Ол аата мин бу ис быччыҥнарбын сымнатыахтаах эбиппин. Ону сымнатарга хайдах гыныахтаахпыный? Бу киһи хайдах тыынарый? Тыынынан хайдах көмөлөһүннэрэрий? Ээ маннык эбит диэн. Механически оҥоруу буолбатах. Бу духовнай эйгэ диэн механическай оҥоруу оҥорор киһини төрүт киллэрбэт эйгэ. Оннук оҥорор буоллугу дьону үтүктээйи эрэ буолан хаалаҕыт. Үтүктээйи буоллуҥ даҕаны эн наар дьону батыһа сылдьан үөрэнэр эрэ аакка барыаҥ. Үйэҥ тухары. Бэйэҕиттэн, искиттэн таххан кэлиэ суоҕа. Ол иһин бу сүнньүн өйдүөххэ наада. Сүнньүн өйдөөтүҥ, онтон дьэ бэйэн оҥорон киирэн бардын, тутан-хабан дьэ ордук һыттаан-һытырхалаан, хайаан игиннээн оҥорон киирэн бардыҥ, дьэ оччоҕуна бэйэтэ бэйэн дьэ өйдөөн киирэн барыҥ. Оччоҕуна дьэ ис-искиттэн ээ маннык диэҥҥин биирдэ Халыма киһи туһун Халыма киһитин туһунан кэпсээбиттэрэ миэхэ. Хайа халыма эбитэ буолла, тоҕус сылларга пранаяманан тыыныы туһунан видеокассета ылларбыт. Москваттан да хантан да. Онтуотун көрө сылдьан, дьарыктана сылдьан алдьатан кэбиспит. Алдьатан кэбиһэн майдаан бөҕө буолбут. Биллэ турар хомойдоҕо дии, кыырдаҕа дии. Онтон иһин били Туох өйдүүрүнэн бэйэтэ оҥорон киирэн барбыт. Онтон сотору буолан баран дьэ өйдөөбүт. Бу бэйэм оҥорбутум бу видеокассетанан оҥорорбунаар быдан ордук эбит. Дьону көрө-көрө түктэрдээҕэр бу бэйэм дьарыктаммытым быдан туһалаах эбит. Ол биллэн туран дьарыктанар дьону Учууталлары игин көрүөххэ наада, истиэххэ наада, маастардары, арааһынай дьон бааллар. Уонна онтон курдук били этэргэ дылы сулуйан ылан бэйэҕэр туһааннааҕы ылаҥҥын үчүгэйдик болҕойон истэргэ, үөрэнэргэ эмиэ үөрэниэххэ наада. Онтон дьэ бу туһааннааҕын ылан бараҥҥын, бэйэҕэр киллэрэҥҥин, бэйэҥ дьарыктанаҥҥын, бэйэҥ көрөҥҥүн Олору мин этэрбинэн, мин этэрбин сыыһа өйдөөмөҥ, бэйэҥ олох оҕотох дьарыктаныахтааххын диэн буолбатах. Сөпкө өйдүөхтээххин. Сүнньүн өйдүөхтээххин. Сүнньүн өйдөөтүҥ даҕаны, саха үөрэҕэ дьиҥинэн барыта оннук ээ. Ким даҕаны оҕону батыһыннара сылдьан дьэ олох хотуургун маннык тутуохтааххын, маннык охсуохтааххын, маннык гыныахтааххын дии-дии олох уһун күнү быһа оннук биэстии чаас теориятын, уон чаас практикатын иһин биэрбэттэрэ. Көрдөрөн биэрэллэр. О, хотуур бу баар маннык охсоҕун, дьону көр. Уонна баран кэннилэриттэн түһүнэн кэбистин. Кыраабыллыырга гиннииргэ обургутун этэбин буоллаа дии. Оннук улаханнык үөрэтии суох бэйэтэ иһиттэн уһуйуллан үөрэннэҕинэ оҕо онтон дьэ ситэн-хотон киирэн барда дьону дьону көрөр бэйэтэ интириэһиргээн. Уонна дьарыктаах, идэлээх дьон наһаа сылык буолаллар. Олор аты уустар, быһах оҥорор дьон, хомус оҥорор дьон ким хайдах туттарын ити быыстапкаларга сылдьан игин көрөллөр. Ээ маннык гынар эбит, ээ диэн ыйыталаһаллар, хайыыллар уонна дьэ боруобалаан көрөллөр. Бэйэлэрин киэннэрэ оҥостоллор эмиэ. Эбэтэр ылыналлар, эбэтэр ылымматтар диэн. Ол иһин дьэ тыыныыны сүнньүн өйдүөхтээхпит эмиэ. Халгын киирэн кислородпутугар кислородпут бу халгын киирэн хааммытыгар ол тарханан биһи турукпутун бөҕөргөтүөхтээх. Уонна кэмиттэн кэмигэр киһи хайаан даҕаны күүскэ тыыныахтаах, сүрэххин күүскэ үлэлэтиэхтээххин. Олор эмэ сүүрэбин, хаамабын. Ол гынан баран киһи бу от таттаҕына, гиннээтэҕинэ, от состоҕуна гин сүрэҕэ быдан үлэлиир күүскэ. Олору сүүрүүгэ сүүрүүгэ иҥҥэ эрэ ускорение гин оҥордоххуна эрэ онно кэм тэбэн ылар. Ол гынан баран бу хара үлэҕэ киһи быдан сүрэҕин күүскэ үлэлэтэр. Тоҕо сүрэхпит үлэлиир? Сүрэх диэн быччыҥ. Ол быччыҥба хайаан да үлэлии сылдьыахтаах. Үллээбэт буолла даҕаны оттон кыра ыарахан кэллэ даҕаны ньалбас гынан бүтэн хаалыахта хаалыахта булла дии. Кыайан хачайдаабат буолан хаалар хаанын. Хаанын үчүгэйдик хачайдаабат буолла, илиигэр атаххар хаан тиийбэт буолла, илиин атаҕын тоҥор тоҥор буолан хаалар. Бу хааныҥ барыыта кэлиитэ бүөлэнэн хаалар. Онтон күүскэ тыыныы бу хамсаныы өссө биир туһата диэн тымырдаргын бөҕөргөтөр. Тымырдарыҥ хайаан даҕаны бөҕө буолуохтаахтар. Аны киһи ууну иһэр, ууттан эмиэ кислород ылар уонна үчүгэйдик тыынар буоллаҕына, хаана убаҕас бэйэтэ бу уонна санаата наһаа хойдубатаҕына, киһи санаата хойуннаҕына хаана эмиэ хойдон хаалар. Ол аата санааҕа баттатыы диэн. Олор үлэлии-хамсыы сылдьар дьон бааллар, ол гынан баран туруктара мөлтөх буолар, сороҕор тыа дьоно. Ону эмиэ көрөҕүн. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буолла наар санааҕа баттата сылдьаллар. Санааҕа баттаталлара диэн буоллаҕына биири эргитэ-эргитэ толкуйдааһын, хайдара астыныы дуоһуйуу суох. Онно дьэ үөрэппэтэхтэр биһини, ордук эбиэскэй дьону. Ты кэнники даҕаны онно улахан үөрэх суох эбит, астынарга, дуоһуйарга. Киһи олохтон астыныахтаах, дуоһуйуохтаах диэн өйдөбүл төрүт суох. Биһи астыныахтаахпыт, дуоһуйуохтаахпыт. Эн астыннаххына, дуоһуйдаххына эрэ куккун-сүргүн толорунаҕын. Оччоҕуна эрэ киһи бу күүс-уох ылынар. Айылҕаны көрөн аны көрүү диэн, дьэ бу айылҕаҕа сылдьан көрөр-истэр диэн эмиэ олох атын турук. Булчут дьоҥҥо баар буолар. Ол гынан баран булчут наар били сонорун эрэ толкуйдуу сылдьар буоллаҕына эмиэ туруга арый эйгэтэ арый кыараҕас буолар. Онтон сонурхаан айылҕа кэрэтин дьиктитин, хаар түһэрин, бүгүн хаар түһэ турар холобура. Бээһэ тыалырбыта, бу астарда эмиэ хотугулуу-илинтэн. Ону холобура барытын дьэ бу эккинэ-иһиҥҥинэн билэҥҥин, кэрэхсээҥҥин, дьиктиргээҥҥин, бу хаарбыт ырааһын, бу хаарбыт кылбайан сырдыгын, күн көрөн чаҕылыйдаҕына үчүгэйин. Тугу эрэ үчүгэйи эрэ ыллаххына буолбатах. Оннукка үөрэтэн кэбиспиттэр биһи. Биһитини. Туох эрэ үчүгэйи ыллахпытына, иһитистэхпитинэ эрэ үөрүөхтээх курдук өйдүүбүт. Ол киһи тыыннаах буоларын тухары астына дуоһуйа сылдьыахтаах. Ата биллэн турар, наар куруук үөрэ сылдьыбаккын, ардыга кыыһыраҕын, хомойоҕун гынан баран туругун сүнньэ син биир бу махталлаах буолуохтаах. Олоххо баарын туһугар, сылдьарын туһугар Бу оттон аҥардас этэр-тыынар кыах баарыттан араас буолла ким туох кыахтааҕынан. Онтон хаама куһаҕан турук диэн дьэ бу өлбөх хаалбыт, баттаммыт, атаҕастаммыт турук. Онно бэйэҥ киирэҕин. Ким да эйигин онно киллэрбэт. Киһи охсулуннаҕын аайы сомуннуран иһиэхтээх. Атаҕастаннаҕын аайы дьөссө арыллан иһиэхтээх. Хаха ньоҕой диэн ону этэллэр буоллааччы. Үөҕүлүннэҕин аайы дьөссө өрө таххан иһиэхтээх. Уонна да сыыһатын-халтытын өйдүөхтээх. Акаары буолбатах буоллаҕына. Тоҕо бу дьон миигин саҥаралларый, тоҕо оннук буоллай диэн. Ону хатылаабат туһугар кыһаллыахтаах. Оччоҕуна оттон киһи бу бэйэтэ Хайдах сананарынан буоллаҕа дии. Ити сыһыан диэн кинигэ кэнники таххыбыт кинигээтин балай да сиһилии киллэрэ сатаабытым. Билигин атылана турар. Ону ылаҥҥа көрөөрүҥ эмиэ. Вот. Ити курдук. Ити тыыныыны бэрт кылгастык көрдөрдүм. Дьарыктарга диэн кэм киһи ордук дьону тыыннарааччы. Билигин пока дьарыктар буолбаттар. Наһаа аскааҥҥа, наһаа дылы. Онон дьэ бэйэҕит хайа кыалларынан, төһө атанарынан бэйэҕитин көрүнүҥ. Тоҕо диэтэххэ билигин киһи атыҥҥа эрэнэн улахан туһа суох. Билигин улахан баайдар аһаҕастык этэр буолан эрэллэр. Бу бэһээ аахпытым биир улахан баай киһи 2 миллиард киһи буоллахпытына ровно буолуо этэ диэн. Аспыт-үөлбүт, сирбит баайа игин арыбытыгар үчүгэй баҕатык тиийиэ этэ диэн Холобур этэр. Ону инник өй-санаа эмиэ баран хаалыан сөп. Ким эрэ иһигэр сырыттаҕа дьатта. Ол аата билин киһи киһини улаханнык харыстаабат, киһи киһини улаханнык быыһыы сатаабат кэмэ диэххэ эмиэ сөп. Онон тыын тыыҥҥа харбас, бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ. Уһун үйэлээх буолуҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ уонна олохтон астына дуоһуйа сылдьыҥ.